Organizasaun Sagrada Família konsidera verifikasaun veteranu rejistadu tinan 2009 la justu no familiarizmu. Membru Organizasaun Sagrada Família hato'o krítika ne'e liuhusi konferénsia ba imprensa tanba la satisfás ho lista veteranu rejistadu tinan 2009 ne'ebé Ministériu Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál publika iha loron 15 fulan ne'e. Organizasaun Sagrada Família konsidera verifikasaun dadus veteranu ne'e la justu no nakonu ho familiarizmu, tanba sira ne'ebé moris iha tinan 1984 mai leten hetan fali grau 8 a 14, enkuantu sira ne'ebé moris iha tinan 1975 ba kraik hetan fali 3 a 7. Problema ita-nia iha ORSF nia ezijénsia mak ne'e. Ida, 94 mai to'o 99, 93, sira hetan dedikasaun eskluzivu 8 14, mas inan-aman sira ida be partisipasaun direta, estafeta direta, sira-ne'e mai fali 0 a 3 ne'e, rasionál ne'e iha ne'ebé? Ita, responsavel kais. Ya, responsavel kais. Ita kompara de'it, sira 84 mai to'o 99, foin 15 anos. Ya. Tuir lei Indonézia nian mós, só 17 anos mak halo eleitorál. Mas sira-ne'e atu hetan fali 8 a 14, rasionál ne'e iha ne'ebé? Ita-nia problema iha Ministériu Kombatentes, troka governu, troka malu, troka malu, ho konsellu. Ita-nia problema ne'e, investigasaun ne'e mak kontesta ba reklama, investigasaun ba foti dadus ne'e mak la sériu, la sériu tanba saida? Se ita ba investiga ema ne'e haree 84 mai 91, ne'e, nia idade ne'ebé labele halo buat ida. Nusá mak nia bele tama? Ita esklui tiha kedas ne'e. Pendente tiha kedas ne'e. Tanba ita mak kontribui. Loos onestu, onestu de'it. Veteranu sira, ita-nia inan-aman, imi sira mak na'in ba nasaun. Haree mak, por ezemplu, alin ha'u mak naran tama ne'e. Ha'u la preenxe kritéria, esklui tiha kedas. Labele dehan tanba kestaun ida mak ne'e. Ne'e problema ida mak mane foun ba ida-ne'e, ida-ne'e, ne'e. Membru Organizasaun Sagrada Família mós uluk kontribui maka'as ba funu, maibé maioria hetan grau 3 a 7, no balun naran la sai. Tanba ne'e iha tempu badak organizasaun refere sei halo reklamasaun hasoru governu no mós CCLN. Ema ne'ebé uluk la servisu, nia direitu iha para atu bele tama dedikasaun eskluzivu, merese para atu sai veteranus. Iha rezisténsia nia laran, ema ne'ebé nu'udar estafeta, ka nu'udar responsabilidade ba kaixa ne'ebé ba liga komandu, nia la iha direitu, tanba ne'e maka kaixa tenke komandu, kaixa tenke, organizasaun tenke hamutuk, bele husu ezije ba governu para husu nia direitu. I lei dehan la fó dalan, maibé organizasaun hotu-hotu tenke mós ezije nia direitu, i aprova lei para bele lei kondús fila fali ba iha direitu ne'e bele ka labele. Tanba ne'e maka organizasaun rezisténsia tenke hamriik, la'ós iha nasionál de'it, maibé iha munisípiu hotu-hotu, iha direitu para atu hamriik, husu nia direitu. Ita fó valoriza ema tenke liuhusi nia dalan. La konsidera ami. Por ezemplu, hanesan ami-nia komandante Besi. Nia mak komandante seksaun ida. Lidera funu, husi leten nia tun mai, organiza Sagrada Família, fahe fita, loron monu loron sa'e. Ohin, nia hetan 8 14. Nia bele hetan 8 14 hanesan ami anak buah? Labele. Tanba ne'e maka ita liga ona ba polítika. Loloos karik polítika ne'e labele mosu. Ema sira ne'ebé maka rezisténsia hahú husi komandu to'o mai, ema ne'ebé maka kombatente libertasaun nasionál, nu'udar hanesan ai-riin independente ida ba nasaun ida-ne'e, ba povu ida-ne'e. Ema ne'ebé maka organiza, nia foin mak moris iha 90, 89, 90, nia agora 8 14. Hai! Bulak ida karik, ha'u mak organiza, fahe ha'u mak fahe fita. Hai, ne'e mós bele 8 14. Sira dehan atu kontestasaun. Horibainhira ema halo nia deklarasaun iha ne'ebá ne'e ba ne'ebé? Ita-boot sira haree ka lae, nu'udar komisaun haree ka lae? Keta bagi dua karik. Bagi dua ne'e mak hanesan ne'e. Ne'e para nia ida ne'ebé mak ha'u mak lidera, nia mak 8 14. Hanesan komandante Besi nia sai 8 14. Be ami sira-ne'e atu ba ne'ebé? Di'ak liu ne'e lalika ida. Antes ne'e, Ministru Kombatentes Libertasaun Nasionál husu entidades hotu ne'ebé la satisfás atu halo reklamasaun ba lista ne'e iha tempu loron 60 nia laran. Dadus veteranus ne'ebé rejistadu iha tinan 2009, 124.782, husi númeru ne'e pedidu rejistadu válidu iha períodu fulan Outubru tinan 2019 to'o fulan Dezembru tinan 2023, hamutuk 92.591. Agostinho da Costa, Simão Oki, GMN.